Dari samping, yang dari dalam. Ngeliatin mata gua. Gitu. Agak bertenaga coba. Coba pukulan lu bertenaga. Goyangin tong badan lu. Ya Allah. Oke. Dari dalam nih, ya, sedikit. Dari dalam. Boleh. Ini bersemangat ya. Kalau goyang-goyang bersemangat goyang, goyang habisin aja goyang. Lagi gue pukul dari dalam nih. Nih. Lupa goyang. Ini gua kasih contoh kan. Gua kasih contoh lo. Kita contoh mulu. Tapi lupa lagi. Pukul. Nih. Ini. Oke. Tuh. Gua. Ini goyang. Sekarang lu dari sini deh. Emang keluar. Samping, luar, mata, jangan sampai turun mata lu. Coba lagi goyang lagi. Masih di luar, di dalam masih di luar. Lagi. Karena dari dalam. Ingetin. Cek. Set. Goyang. Dari dalam nih. Lihat mata gua. Jangan sampai rebah mata. Mau begini jangan. Mata jangan tunduk.